Facebook-or security hitte, Facebook-or password okte okte hitte bodolana dorkar, video bo sini jani lo tumi. Hobor dobo bekkune ikkunu sero hitte fraud, hacking, ekkena sujug pele harore sari no don. To senotte Facebook-koyo ikkunu jehetu tenga hama jai Facebook-ottun, senotte hub sensitive ekkan bisoy oyede. Se Facebook-kore judi thik moto surokkito thobatte ole maje moddhe okte okte Facebook-or password-to change guribar dorkar age hub. Karon Facebook-or password-to judi hoyek din por por change gora jaide oi, oi hacking taking gotte, fraud gotte ekkena osubide oide, hosto oi ba sedokke sujug no pan. To se Facebook-or password jadi madi gurinei hingiri hakkono moddhe Facebook-or password poriborton gora jai, change gora jai, se poidene ninei ecche ei video-bo de somalok. Facebook-or password bodolanar hoyekkani poddoti agede, seno mai mui tomare degem-be olode ecche sobche easy gurinei hingi bodola jai sekke diyen poddoti. To tumi monojog dinei video bo seyo, ar mui jingi jingi hong singine jene je tumi tomar jokke proyojon pore tumi toma Facebook-or password-tun bodol, Facebook-or password-tun judi okte okte no bodolode oi, hi obo siyen do ageyo hongor somalok, ageyo hoyong. To senotte toma security bujinei tumi guriba de ai, tomar jokke mone oi sokkene. Facebook-or password bodolanar gorojchan hitte do holung somalok. Hingine se Facebook-or password bodola jai se video bo sei sale. Thik age somalok, tumi sei thago, mui video bo arambo gor. Video bo arambo gorongor, dole sei thakko tumi. Mui se olotte symbol an do jingi degongor singi jeyo. Pottom somebonge olode Facebook apps-ot. Se baden denedi honabot ugure tinen dag agede siyot. Ikko aro denedi honabo setting icon-ot. Ebar scroll gurinei ekkena tole lamibong. Ikko somebonge ole language and region agede siyot. Te iyottun bego ugure app language agede siyot jeinei je. Account and app language agede siyot, denedi el guri agede language agede senot. Te se baden toledi save agede, siyot save dile oi gelo goi. Ei badeyo arek babotte gurinei language change gora jai, siyen o degangor, tumi somare thago. Ikko tumi iyottun back jebang. Ikko iyottun back gora poribo ebel. Ei iyot song back gurinei guri toledi scroll gurinei somebongoi de setting and privacy-t. Te aro toledi scroll gurinei guri ui tole language agede senot somebong. Te iye aro degor iyot language change guribar option. Tumi iyottun jen mone oi sen language selection gurinei guri tomar posondo moto thoi pariba. Te thode gele ui denedi gul guri ikko iye agede, siyot jeinei je sibile goi, sibe el oi udibo. To tomar change gorana oi gelo goi. To dela do somalok hingine hingi uju uju gurinei hakkene Facebook-or password-to bodoli para jaide. Je diyen poddoti degeyong, se diyen badeyo aro age ene je password bodolibar. To mui mane hinang hoi se mai ei diyen ekkore uju uju mone gocchonge ai de, senotte ei diyen tomar loi share gorilunge somalok. To tomare ekkan hoda hong somalok, mo video gunot to sob somoi ei Facebook-or bibinno bisoy ninei iye degang. To bar bar oi hong, actually ei lamba mo hodani no sunileyo ui moddyer je video bo thai, screenshot-o video bo sibe ekka hub dole dale seyo. Sibe ekkan yellow mark-o mui mark gurinei guri jiyot jokke press gora poribo seni degang se. Se sarayo aro se press goranar loge loge ekkan lega udise, se leganot hudu hi gora lagibo siyen dole dale lega thai. To somalok, ei sedokke gurinei tumi mo video gun sele pore judi seni tomar gunot lagede oi, tumi sedokke gurinei seni singine sor goccho ba singine use goccho. To senotte ar hoda ar hoddur hoi, ecchettei eddur oi somalok, dega obo tomar loi arokko edokke Facebook-or gunor video loi. To bekkune gom thakko, ju ju.